Allah neupeulahé Nabi Muhammad u dunia, kon gara-gara han seb Nabi, Teungku. Allah neupeulahé Nabi Muhammad jeuet keu nabi akhir zaman, bukan tidak ada nabi sebelumnya Muhammad. 312 droe peundapat nyang kuat. 314 droe peundapat ikeue nyan daripada para ulama-ulama yang memperhatikan di atas ayat Allah, "Wa minhum man qasasna alaikum, wa minhum lam naqsus," Allah neupeugah. Wahai Muhammad, sebenarnya sudah cukup banyak rasul dan nabi yang telah Aku hadirkan ke dunia. Sebahagian daripada mereka, Muhammad, Aku kabarkan padamu dan Aku perkenalkan kepada umatmu. Dan ketahui olehmu, wahai Muhammad, lebih banyak di antara yang Aku kenalkan yang tidak Aku perkenalkan kepada kalian. Meunyoe dalam kitab Usuluddin geutuléh lé para ulama, "Adamu zikri la yunafil wujud." Hana geuseubot nan satu persatu. Bukan dalam artian dia tidak ada, tetapi cuman tidak disebutkan. Sebagai pembuktian rasul itu ada dalam Al-Quran, Allah telah menyebutkan dengan wahyu yang diturunkan. Sepakat para ulama, 25 orang laki-laki yang tersebut namanya dalam Al-Quran. Beliau yang tersebut namanya dalam Al-Quran daripada orang yang beriman kepada Allah. Siapa pun nama laki-laki, siapa pun lelaki daripada kaum ureuëng agam yang geuseubot gobnyan dalam Al-Quran oleh Allah, gobnyan ureuëng beriman. Sepakat para ulama, beliau ini adalah rasul rangkap dengan nabi. 25 droe nyan ka pasti. Tapi, watée tabuka kitab nyang laén nyang tapeulajari lé geutanyoe masyarakat awam lah. Meunyoe tatem jak beuet, insya Allah meutamah iéleumé teuh. Kitab Jawoe, Teungku. Kitab Matla'il Badrain. Kitab Jawoe kitab nyan nyang neupeugah di dalam lhée boh iéleumé, yaitu iéleumé fardhu ain, iéleumé fiqah, iéleumé tasawuf, iéleumé tauhid. Meunurot keuadaan geutanyoe masyarakat awam. Dalam kitab Matla'il Badrain, jumlah nabi nyang geuseubot dalam Al-Quran lé Allah, kon rasul beuh, meunyoe rasul ka pasti 25. Tapi, meunyoe takalon ateueh nama nabi, kon 25 droe, padum sidroe cit, 28 droe. Ha, ka meutamah iéleumé teuh nyang malée kah? 28 droe ureuëng agam cucoe Nabi Adam ataupun dari Nabi Adam sendiri dan yang sama jenis kelamin dengan Nabi Adam, lebih kurang 28 orang laki-laki namanya disebutkan dalam Al-Quran, dia orang yang beriman kepada Allah, maka sepakat ulama gobnyan ka pasti nabi. Nyang nan rasul, gobnyan nabi. Artinya nyang geukheun deungon rasul, lheueh neuteupeue keudroe, payah peugah bak gob. Tabligh, siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Dan nyang geuteupeue keudroe geutok, tapi hana geuyue dakwahkan kepada orang lain, itu diistilahkan dengan nabi. Gobnyan geuteurimong wahyu untuk pribadi, paling tidak untuk keluarga droe geuh sagai, tapi hana nyang laén. Nyoe na lhée droe treuk Teungku meutamah ureuëng meunyoe takalon lam Quran. Soe-soe, nyang peurtama Zalkarnain. Geuseubut nama Zalkarnain lé Allah bak surat Al-Kahfi. Óh lheueh nyan nyang keudua Luqman. Luqman, nyang keu surat Luqman. Luqman, beliau ini masih dalam keluarga besar Nabi Musa. Bahkan, sebahagian ulama berpendapat Luqmanul Hakim nyoe adalah sepupu rot mak Nabi Musa. Nabi Musa na mak neuh, mak Nabi Musa na saudara inong neuh. Saudara inong mak Nabi Musa na aneuk agam geuh saboh nyang geuseubut nan gobnyan dalam Al-Quran, nyan keuh Luqman. Surat Luqman. Nyang keulhée, ureuëng nyang geuseubut nama lé Allah dalam Al-Quran adalah Uzair. Dalam ayat, Wa idz qalal yahudu innal Uzaira ibnullah. Na dua boh keulompok nyang sesat menyesatkan dan dia itu ahli syirik. Syirik zahiran, zahir batin. Awak Nasrani berkata, Isa aneuk Allah. Awak Yahudi berkata yang bahwa Uzair itu adalah anaknya Allah. Meunyoe taneuk peugah seujarah Uzair, taneuk peugah seujarah Dzulkarnain, taneuk peugah seujarah Nabi Isa meuseu malam nyoe, nyai tanyoe han sép watée ya Teungku. Mandum nabi, mandum rasul, beliau punya sifat khas. Kekhususan nyang na bak mandum nabi-nabi nyan, artinya tidak jadi seorang nabi ataupun rasul kalau nabi ataupun rasul itu tidak memiliki siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Peuet boh sifeuet rasul. Nyoe sifeuet wajéb, Teungku. Han jeuet keu nabi, han jeuet keu rasul meunyoe hana siddiq, hana tabligh, hana amanah, hana fatanah. Ka. Tanyoe malam nyoe geubi judul lé panitia, artinya geuyue terjemahkan bak ulôn tuan. Menurut keadaan dan suasana geutanyoe malam nyoe taterjemahkan seala kadar lah. Sabab meunyoe tapeugah panyang-panyang that pih han cocok ngon ureuëng droen kadang. Ataupun cocok deungon ureuëng droen, hana lôn teupeue peugah ilôn. Nyang ka teuntée malam nyoe geutanyoe sama-sama tamita keubeunaran. Lôn hana seupakat dawa buta. Han sép umu, Teungku. Dan lôn hana sép watée untuk saling menyalahkan. Kenapa? Karena tugaih geutanyoe dalam dunia kon jak peusalah gob, jak peubeutôi droe. Maséng-maséng menyalahkan diri sendiri. Bék sampai geutanyoe nyang beurani, nyang carông peusalah gob. Meunyoe keuadaan nyoe han tatem ubah, Aceh ke depan makin lama makin terpuruk laju-laju. Kon Aceh mantong. Ureuëng Islam nyang na di ateueh rhueng dunia uroe nyoe, taneuk peugah bangai, memang bangai. Taneuk peugah ngeut, memang ngeut. Taneuk peugah geutanyoe dibodoh-bodohi, memang kita telah dibodoh-bodohi. Han jeuet maju lé Islam, han jeuet bangkét lé Islam. Kita cuman menunggu kapan turunnya Isa dan Imam Al-Mahdi. Man peue ka jeuet lagée nyan, peue hana lé peujuangan bak geutanyoe. La taqnutu an rahmatillah, Allah Taala neupeugah, bék berputus asa daripada rahmat Allah. Makna jih peue teuma, Allah Taala pasti akan selalu memberi jalan terbaik bagi hamba yang menempuh jalan yang baik. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sampai dengan kiamat, ata nyan Teungku han geuubah lé Allah.